Ni gaw anhte yawng chye hkrum myit i? Anhte tsawra ai kabu gara daw hkawng. Anhte nang maw buga hkauna pa de, dai wa sai tsun ni, jan ni, hkap ai wa ni, galaw na matu anhte hkyen wa ai ten sa ai, sa daw hkawng hpe anhte ndai hkauna pa na, ndai matu gaw lit hkam hkrum nga ai, anhte shaga la ai na, Karai Kasang anhte hta sa ya ai, ndai ni gaw, anhte kaw ai su gaw, kalang lang ngai mung myit yu ai. Karai Kasang gam kun na matu kanu ma hkrai tsun ai, anhte la ai hte, shi hpe gaw mayat sa mu tsun ai. Kanan ngu, shi hpe gaw Karai Kasang gam kun u ga, ngu na, anhte shi hpe la ai hte kanu, anhte gaw, sa daw hkawng hpe shakram dat ai, n ga lai, chyeju dum ai lam galaw ai lamang rai nga ai, anhte hpe masum madun ai lam anhte yawng hte mu sai, hkam sha lu sai, dai hta n-ga anhte awng dang ai lam ni law law mung anhte lu shaga ai. Dai gaw ya dai ni gaw, anhte buga hpung masha ni kaw na mung, sara hpe chyeju dum ai lam n law rai timung, galaw mayu ga ai, i ndai gaw, majaw chyeju hte hkap la ya rit, hpung masha ni yawng kaji kaba mahkra, myit lawm myit kawm hte sara hpe chyeju dum ai myit masin hte i, anhte buga hpung a hkawng malai yawng hte, shang lawm let ndai hpe, shagrau dat ai lam re ngu na, sara hpe mung, hkap la ya na hpe, saw lajin ai, dai hta n-ga kumhpa hpe anhte, hpung ningbaw kaw na sha i bai shalai ya ai na,